Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna ash-shalihati anna lahum ajran hasana. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kahfi. Iki bab nerangno surat Kahfi. Jadi sing cerita tentang Ashabul Kahfi. Makkiyah utawi iki surat iki bangsa Makkiyah. Sing turun sederenge Nabi hijrah, maksudnya periode Mekah. Illa wasbir nafsaka, kecuali ayat wasbir nafsaka al ayat. Mi'atun, utawi surat Kahfi ku 100 wa asru ayat dan 10. 10 ayat berarti 110. Aw khamsa asrota ayatan, terus sebagian ulama darani 15 ayat. Ngaten ngene iki kula sing ngitung mukadimah ini khataman Imam Suyuti dan ini mulai Imam Mahali. Jadi justru kenapa Imam Mahali ngarang dimulai surat Kahfi? Karena niki Makkiyah. Berarti secara nuzul surat Kahfi luwih riyen timbang surat napa Baqarah. Meskipun teng tartibul mushaf niku riyen Baqarah, tapi secara nuzul riyen surat napa Kahfi. Sehingga ulama itu sebagian cara ngarang itu pakai urutan nuzul. Karena pakai urutan nuzul, Imam Mahali ngarang dimulai surat napa? Kahfi. Jupuk separuhan. Terus menyangkut ayat ini kalau terangkan. Ayat Quran itu tidak jumlahnya itu tidak binasin min Rasulillah. Jumlahnya ayat salah paham. Jumlahnya ayat Quran itu tidak binasin min Rasulillah kecuali tertentu. Misalnya surat Fatihah itu binasi Rasulillah jumlahnya sab'an apa? Ayat. Gini. Termasuk malih surat Tabarok itu binasi Rasulillah jumlahnya salatuna apa? Ayat. Tapi yang tidak ada hadis sahih itu jumlah ayat itu zaman Nabi Sugeng itu kalau ngendikan nahwa mi'ati ayat, ya kira-kira 100 ayat. Misalnya gini, contoh paling mudah ya. Kalau ulama-ulama Kufiyun, ulama Qurra Kufiyun kayak Imam Asim, Imam Bisai, Imam Hamzah. Kufiyun itu Asim, Hamzah napa? Bisai disebut Qurra napa? Kufiyun. Itu awal itu suar itu unik. Ada yang dihitung satu ayat, ada yang enggak. Misalnya Alif Lam Mim, Alif Lam Ra dan sebagainya. Ada yang enggak? Itu masih masuk akal ya. Tapi masih bisa dinalar. Tapi kadang Imam Asim itu ya dikalahkan ya secara argumentasi oleh qurra lain. Misalnya gini. Dan sampean tahu kenapa ada yang bilang 110 ayat, ada yang bilang 115 ayat. Kenapa beda itu gampang, teorinya gampang ya. Karena ini sudah ada nas Rasulullah yang jumlah gini. Misalnya gini, ini yang Quran ngertos. Ya ayyuhal muzammil. Qumil laila illa qalilan. Misalnya coba sampean tes mawon, misalnya sampean pas semaan apa misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan nisfahu wa inqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila inna nasyatal laili ya asadu wa aqwamu qila inna laka bin nahari sabhan tawila wa turisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dari sekian sampean baca itu mesti berakhir napa? Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Sehingga dari semua di akhir lainnya ada ulama yang berpendapat ya ayyuhal muzammil itu jangan ditulis satu. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Karena tidak mungkin semuanya Allah kok yang pertama ya ayyuhal muzammil. Jadi sebagian itu ya masuk akal saja yang mengatakan ya ayyuhal muzammil jangan ditulis satu, paham ya? Ditulisnya mulai la. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Nisfahu awingkus mindu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana. Tapi karena kita qiraatnya Imam Asim, ya ayyuhal muzammil ditulis satu. Ya sanut aja kan di Bang Raro. Cuma jangan janggal kalau ulama menghitung jumlah ayatnya beda karena yang satu dihitung dari ayyuhal muzammil, yang satu dihitung mulai qumil laila illa. Lah kira-kira gitu jumlah ayat beda itu kira-kira logikanya kayak nah, kowe ora roh pasti tak kayak gitu. Nah, kula roh sak Quran roh detail khilafe ning ndi. Ora ning surat iki khilafe ning kene roh. Kula alhamdulillah sak Quran roh kabeh masalah khilafe ini. Ora ono sing bayar ya seneng mawon betul.
Misalnya Bismillah. Bismillah itu saya itu alhamdulillah betul. Meskipun pemerintahan Arab Saudi itu Wahabi, tapi tidak ada fikih Wahabi. Yang ada itu konsensus ulama Qurra. Sehingga omong kosong kalau ada orang bilang nih Mekah itu nak mau coba Fatihah orang mau coba Bismillah itu keliru. Kelirunya gini, saya berani bersumpah. Quran terbitan Mekah Medina itu sudah saya teliti dari sekian angkatan, mulai tahun berapapun saya punya. Quran terbitan Arab Saudi, mulai zaman wong alim sampai zaman pemerintahan, sampai alhamdulillah sekarang zaman order. Niku kalau paham, Quran ini zaman order, mulai saat ini tercepat lagi diramekno, paham ya? Jadi Quran ditulis mulai faktor tenang, faktor jimat, Istanbul, faktor apa? Jimat. Jadi kalau nunggu Quran yang faktor jimat, Istanbul, sampai faktor isak. Sampai faktor macam-macam terakhir faktor apa? Order. Ini pulau BKP, alhamdulillah pulau J. Itu semuanya sepakat khusus di Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim itu ditulis satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Sehingga orang Wahabi pun seluruh dunia pun nganggap tetap Bismillah itu satu ayat. Karena khusus di Fatihah Bismillah tidak ditulis nomor. Sehingga tidak bisa. Kalau sampai baca Fatihah, nggak baca Bismillah, tidak bisa. Karena Bismillah itu bagian dari Fatihah. Makanya kalau sampai baca pakai Syafi'i, Bismillah ayatun mingkuli surah. Cara Imam Syafi'i, Bismillah itu ayatun mingkuli surah. Illa baru'ah. Kecuali surat apa? Tapi khusus di Fatihah, itu ajma'al ulama, khusus di Fatihah itu Bismillah, itu ba'dul Fatihah. Paham ya? Bukan Al-Quran. Ba'dul ayat, separuhnya ayat. Ba'dul Fatihah. Ayat separuhnya apa? Ayat sepotong. Mereka tahu ngapa Al-Quran? Ya ora tahu apa, ora tahu apa. Jadi ijma'nya ulama, Bismillah itu ba'dul Fatihah. Karena pas Bismillah sudah ditulis. Artinya di dunia manapun itu tetap maca Fatihah. Maca Bismillah, maca Bismillah. Nah, khilafnya kita dengan kayak imam-imam di Masjid Haram itu khilaf apa perlu diperdengarkan apa tidak. Nah, itu di hadis-hadis sahih kebetulan. Itu hadis yang populer itu riwayat Abu Hurairah, "Shallaitu khalfa Rasulillah wa shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim." Saya ini sholat pernah makmum Rasulullah, makmum Abu Bakar, makmum Umar, tapi saya tidak pernah mendengar mereka itu baca Bismillah. Itu sebagian orang menafsirkan tidak membaca. Orang-orang Syafi'i termasuk saya dalam hal ini saya tidak bilang Syafi'i sendiri, tapi saya memang paham logika itu Imam. Saya ini pernah baca Musnad Syafi'i yang masih asli. Taman mungkin Syafi'inya kan hanya lewat takrib Sulam Taufik. Gue paham. Saya ini ngaji takrib itu berkali-kali dan khatam. Dan saya pernah mimpin salat takrib itu bertahun-tahun. Pernah ono sing gendeni, nawani. Itu fikih kita sudah lewat takrib, lewat mu'in, lewat macam-macam. Tapi saya juga belajar fikih teks yang asli Musnad Syafi'i. Itu Imam Syafi'i memang orang alim betul. Jadi di acara ngomong enak. Wong sanadnya itu falam asma ahad dan minhum. Asma itu subjektif. Saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu ya saya tidak mendengar. Tapi kecuali sanadnya gini. Falam yakun ahadun minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak ada satupun dari Abu Bakar Umar saya membaca bismillah. Nah, itu berarti memang menafikan beliau-beliau baca apa? Wong sanadnya itu falam asma. Saya itu tidak mendengar. Nah, tidak mendengar itu oleh Imam Syafi'i ditafsirkan beliau-beliau bacanya Syria sehingga tidak didengar. Tapi bukan berarti tidak membaca. Taman cek di Bukhari di Muslim. Semua teksnya itu falam asma ahad dan minhum. Bukan kok falam yakro ahadum. Paham ya? Jadi makanya yang haji gitu. Sering nak bertulur nak haji. Sering ini yang Mekah orang macam Bismillah. Salat Islam. Ya salat tempatnya rasa. Aneh-aneh. Kalau banyak nung bisa nyuri. Kalau nggak benar nanti ngimami. Masa salat itu dia tenggalan terasa. Si mami buat nasihati apa ya apa pokok banget. Baik ngomong apa ini nggak lelak. Kita simpul loh mesti ngotot nih. Kotor ngomong apa ini nggak apa. Mikirnya gue ya orang sing rumah no. Anut jenengan tuh paling ngomong apa ini nggak lelak. Ya kata kau tipe nak bertolat itu ketemu gue. Dia ikut khutbah gue ya. Ya biasa ngomong apa ini nggak apa.
Tak kandhani tenang ae ora ngrungokno. Njen kula kesunatane ra ngrungokno. Kalau nak kau ngerti sing ngrungokno Gus Bak malah tak akhir. Sunatane kula ora ngrungokno. Kula lho jenengan sing ngrungokno. Ya misalnya kula makmum Mustafa ngerti. Makmum Gus Bak malah meriang. Malah apa? Enggak kula nu nate duwe kanca ngimami Jumatan. Dalan ibu guru kula ge memel jadi Jumatan tembe. Walah Gus runtutan meh mlayu. Patut ada gurune ning kita meh mlayu. Otot-otot kok mlayu. Semenjak itu guru-guru saya itu kalau Jumatan di masjid orang kira-kira imamnya muridnya mau guri daripada imamnya melayu. Karena kalau misalnya Jumatan imamnya rutin ya guri. Kemudian nak khotbah kesunatannya gitu apa? Kami ada kesunatannya gue ngarep. Itu istilahnya Abu Hurairah itu falam asma ahadam. Jadi kalau baca hadis itu yang komplit, tidak kok falam yakro ahadum. Sebab itu, dan saya punya bukti itu tadi. Mushaful Madinah Al-Munawwarah yang disebarkan ke seluruh dunia. Mulai di Syria, di Damaskus, di mana-mana. Itu semuanya itu Bismillahirrahmanirrahim fil Fatihah itu ditulis satu. Paham ya? Kalau ditulis satu berarti harus dibaca karena untuk baca Fatihah harus baca mulai ayat 1. Yaitu Bismillah, kan paham ya? Coba kalau Bismillah di selain Fatihah, kan nggak ada nomornya kan? Misalnya Qul huwallahu ahad ada nomornya betul. Bismillah. Nggak ada yang mulai ada nomornya Qul huwallahu. Di semua Quran, di semua surat selain Fatihah itu Bismillah nggak ada nomornya. Tapi kalau di Fatihah ada. Nah, kalaupun ada khilaf dan khilaf ini nggak dipakai ulama, dianggap khilaf wong bloyor. Iku ono sing nulis ayat itu ihdinas siratal mustaqim dianggap ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi itu banyak yang menentang. Jadi rata-rata tetap Bismillah ditulis satu dalam Fatihah. Tidak ada penjenengan besok, terus masalah khilaf jadi kenapa surat Kahfi ada yang bilang 110, ada yang bilang 115. Nah, kira-kira kayak tadi yang saya terangkan dalam nopo ya ayyuhal muzammil itu ada yang ngitung satu, ada yang enggak. Alasannya enggak ngitung satu. Akhir dari ayat itu la semua. Sementara muzammil bukan la tapi ya ayyuhal muzammil. Ya anak Quran kan trennya kan gitu, misalnya surat Mudaththir kan gitu, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fasjur wa la tamnun tastakbir wa li rabbika fasbir. Bon mandek gitu. Nanti yang gitu terus. Jadi polanya itu tetap kelihatan. Paham gitu. Terus yang kayak gitu itu tidak binasi Rasulullah. Kecuali yang Nabi nyebut ya surat Tabarok. Memang Nabi menyebut ada surat yang 30 ayat, tapi tasfa'ul sohibiyah. Terus Nabi menyebut itu surat Mulku. Suratul Mulku. Itu kadang Nabi menyebut. Tapi jarang sekali Nabi menyebut jumlah ayat itu jarang. Makanya zaman sahabat itu kalau menceritakan karena Rasulullah yusolil maghrib, faya pra'u mi'ata ayat, au nakman minha. Jadi ya enggak sepersis itu, paham ya? Jadi ini maksudnya mi'at wa asru ayat, au wa khamsa asratan ayat. Jadi kenapa? Paman kok terus geger? Jadi Quran itu ijma. Kok sitok muni 110, sitok muni 100 apa? Itu satu huruf pun enggak ada yang dibuang. Maksudnya ngeten, kula nerangno ngeten kuwatir kula nek sampean bodoh terus jadi murtad malah repot kabeh. Jangan kira yang bilang 115 terus darani sing muni 110. Sing 5 muda kok di kula terus kate musuh-musuh wong mualaf, paham ya? Paham ya? Saya menjelaskan sini sampai niati mawon dakwah. Jadi jangan sampai ada orang orientalis atau yang enggak seneng Quran. Jarene 115, sing sitok muni darani 110, sing 5 didarok. Endi? Mergo berarti nak sing darani 115, berarti nuduh sing darani 105 mangan 5 atau buak napa? Mboten jumlahnya tetap sama, cuma ngitungnya beda. Dadi paham ya, malah ini kula kurusno, Pak. Jumlahnya tetap sama, hurufnya enggak ada yang hilang, paham ya? Cuma cara menghitung beda. Jadi misalnya ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Berarti 2 kan? 2 ayat. Terus ada yang bilang enggak itu 1 ayat. Tapi 1 ayat pun tetap bacanya ya ayyuhal muzammil qumil laila. Sama-sama tidak ada yang hilang, paham ya? Sama-sama tidak ada yang apa? Paham ya? Jadi orang kok berarti nak sing darani siji berarti buah siji, goblok, paham ya?
Mulane kula mau tak niati dadi karyane pangeran, dadi khotim Quran. Pokoke kula cocok ra cocok tak terang, sementing ora salah Pak. Kula boten mubalek ning sesuai order, sementing wong seneng. Kula mboten tak di order. Kula niku ulama nanti kepentingan nerangno kula terang, tapi kowe cocok ora napa. Anu seleramu rusak kabeh aku. Wong nggih agama ditenani sito, nek anu selerane wong akeh agama tutup. Disebut walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardi wa man umpama barang hak iku anut selerane wong akeh iku la fasadatis samawati wal ardi mesti dunia ku rusak. Sale dia ya wong akeh kok PPAP belum sering ditakoki iki. Gus tenggene kula niku wonten tahajud berjamaah. Wonten salat berjamaah. Diumumno ning masjid. Kalau bingung nggak diparani pengurus takmir. Terus menggono jamaah tahajud bersama cara dengan ngomong nak agak jamaah agak tahajud. Lah kalau ada wong alim sing ngerti nak tahajud kesunatane ora napa? Pusing. Darane ora iku ya ora tahajud tenan. Mune apik wong kesunatane ya ora usah jamaah. Kalau ketakok ngene paling terus. Iku aneh-aneh. Ngono ditakokno aku, mari ngel aku. Oke, barang-barang itu rasa takokno aku. Ya kan aku pengen gawe tahajud jamaah lakoni dhewe, tapi jumlah dari Gus Bas kok lakoni dhewe. Ya akhirnya tenan dilakoni dhewe. Timbang jenengan ngrungkal teng omah monggo tahajud bareng jadi kiai ini lagi ngomong ngoten. Ya akeh sing alot-alot terus ya biasa konsumen wong tuwek-tuwek demam mati iku langganan ya program ngoten iku mesti penggemare ya ngomong sing pun global mauti. Ya tak omong tapi ki sing kelas sisi penggemare gak perawan baca seger-seger mesti wong memeh mati iku. Mun siap bagus lho wis nek esas ya terus no. Ora bingung no. Ya akhirnya kalau nggih boten fatwa nggih kula wis menengah. Ya kadang ana sing seneng-seneng fikih lagi uber fikih anyar-anyaran. Piye lho jamaah ora disunat jamaah kok mbok baru. Sing barno yo sapa yo biasa. Tapi balare lho. Wong mari lek sing jenengan loro iku kan loro. Ya ora wani yo meneng ae meneng santai. Kira-kira kegiatan tahajud, ora konser. Ya tapi kita sebagai ulama tetap harus berpegangan. Memang itu sholat yang kesunatannya tidak jamaah. Tapi kita tetap harus bilang, nak panjer wong awam, nak ora dijamaah gak tahajud, ya apa jamaah. Tapi kira usah muni sunat jamaah ya sudah apa jamaah. Ya tidak. Ya akhirnya itu tahajud. Kalau atau melok, nak imamnya malah kasih jadi imam. Paham itu terus. Paham ini kalau bulan-bulan. Jadi nanti seterusnya kalau ada khilaf jumlahnya ayat, itu bukan berarti ngurangi satu huruf pun dari Al-Qur'an. Itu jumlah penulisannya. Jadi ada yang nulis ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Ada yang nulis ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Alasannya semuanya lah. Paham ya? Lisfahu awinus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana inna tamulki alaika qaulan sehingga dengan pola Quran yang gitu ada ulama yang yakin sekali bahwa ayat 1 itu ya ayyuhal muzammil qumil laila illa tapi kita akan mengikuti qiraah masyhur Imam Asim yang riwayat Hafiz ya kita nulis ya ayyuhal muzammil 1 ayat. Paham? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji wa alhamdulillah al-wasni fati jamili lan apik. Sing darani puji nyifati Allah kelawan apik. Iku lillahi kagungane Allah. Saat itu niku tetap lillahi kagungane Allah. Ta'ala mahulura. Utai jenenge pujian mau kagungane Allah. Niku. Mun dikeling-eling pokoke pujian kagungane Allah. Terus wahalil muradu. Lan ana ta sing dikarepno iku alek lamun ngekeki weruh bidalika kelawan mungkon-mungkon alhamdulillah. Mergo imani krana iman bi lan alhamdulillah. Awis tanah utawa sing dimaksud iku ngelem bi iklan Allah. Al-rumah utawa ya loro-loro niku iklan di sana iman-iman niku. Istimalan niku ana pira-pira kemungkinan. Afia juga utawi luweh ngekeki faedah istimalan. Iku asal isu iku sing ketiga, iku asal isu sing ketiga. Ini termasuk alimnya Imam Suyuti, alimnya Imam Mahali, ini mulai Imam Mahali. Terus ngeten nggih. Niki sing ben ngertos sampeyan mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Kalam khobar itu berita murni.
Apa kalam khobar di Quran itu info murni? Atau ada tekanan perintah? Disebut al-khobar di makna am. Jadi misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kalau ngomong ngeten. Ruhin iku lesu. Apa murni ngekei kabar ruhin lesu? Apa ngekei perintah ning mukhatab supaya ngekei mangan ruhin? Ya sama seperti misalnya yang esok-esok ana wong turu kemal-kemul. Srengenge saiki wis panas. Itu berarti murni berita atau kowe kon dede. Mergo srengenge wis padha misalnya ana. Saya iku layu. Maksudnya itu berita murni apa ya itu nabi saya itu nabi. Jadi semua kalam khobar di Quran itu ada potensi gitu. Jadi kalau alhamdulillah puji wae Allah. Berarti nak ngandung perintah maka mujilah kepada Allah. Rukin lesu, mulane kayak imam. Rukin keriting, mulai diri-diri. Nah, itu misalnya begitu. Jadi itu kata Imam Mahali, afiat juga salih. Kalam khobar yang itu sebaiknya dimaknai dua-duanya. Ya informasi kalau alhamdulillah, sekaligus perintah. Muji. Itu ngalim Imam Mahali. Jadi afiat juga. Ya. Jadi kita yo yakin tenan nak rutin keriting, yo yakin tenan nak api nanti. Jadi itu dua-duanya. Yo yakin tenan nak rutin lesu, berarti informasi itu bener. Yo yakin tenan nak ngadung perintah pengekei. Nah, yo podo kita yakin tenan nak alhamdulillah. Yo yakin tenan diperintahmu. Nah itu semua hadis juga gitu. Coba hadis buat arani informasi murni. Misalnya Nabi Dawud, as-sholat imaduddin. Sholat itu cagake agama. Ya kanjeng Nabi pun terus nih jenengan muni sholat cagake. Tentu maknanya mulane sholat to ben agama jejeg mesti mengandung makna perintah. Sama seperti misalnya kalam khobar wal walidatu yurdina auladahunna. Seorang ibu itu nyusui anaknya. Ora apa-apa coba tompo, ya wis sing gelem sing ora ya wis. Tentu juga ada kandung perintah sebaiknya seorang ibu menyusui. Nah, itu Imam Mahali termasuk orang yang alim alama, beliau bilang, apakah ini kalam khobar murni atau sana atau iman, kata beliau, afiyat juga sahih. Ya bareng-bareng kabeh. Paham ya napa? Afiyat juga. Ya. Boleh terus. Mulane sampeyan kudu matur nuwun ulama-ulama sing waras riyen. Tapi matur nuwun aku bareng sing nerangno aku perkarane. Maca kitabe padha sing nerangno kowe mesti ra paham. Aku yakin anu yakin. Yo aku yakin, entek yakinnya. Paling mbok waca ngloyor terus mbok piye ra. Lil iman sana istimalatun bohrono. Mulane sing syukur. Kalau nyai pikir kan, dia wae Mama Hali wis kabun. Ora iso ben muji-muji Mama Hali berlebihan. Sing rano sing urip. Lan kalau nak mate kae Mbak Mahali jangan tak pate kae tapi wales kula. Sing promosane kita panjenengan 10, sing urip kula. Paham sing urip? Paham ya, terus semua kalam khobar ngoten. Sebab niku niki rungokno nggih. Seperti Quran itu mesti ditulis innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun. La yamassuhu illal mutahhar. La yamassuhu illal mutahhar itu kan kalam khobar. Tidak megang Quran kecuali yang suci. Tentu mengandung perintah, maka bersucilah saat Anda mau memegang. Meskipun kalamnya kalam khobar. Itu semua. Makanya Imam Syuuti bilang, lapat-lapat kayak gini walil murad al-ilam bidalik. Auhuma lil iman awisana bi auhuma istimalatun abya juga. Maksud saya juga rumah yo bareng bah. Kalam khobar yo bener, mengandung perintah ya ben. Jenenge abya juga. Awal sinten Allah dirupani zat anjalan kang nurono sapa di ala abdihi ngatasi kaulane lati rupane Muhammad ing Nabi Muhammad. Alkitab ing kitab, ayat Qur'an tegese Qur'an. Walam yatalan orang gawe sapa wa ta'ala lagu maring kitab, ayat tegese ing dalam kitab Allah orang gawe iwat dan ing kebingkokan atau ing kesalahan. Ikhtilafan tegese perbedaan wa ta'ala budon lan tegese saling berlawanan. Wal jumlah itu jumlah iku halun dadi hal minal kitab bisa ing kitab. Qayyiman, tur Quran niku qayyim. Manane ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang jejeg. Utai dawuh qayyiman halun dadi hal saniyatun kang kedua, muakkidatun kang nawi. Tujuane Allah nurono Quran liyung dirobak samsadida. Liyung diro supaya ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane yukhawifa tegese ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi bil kitab lan Quran ngekei peringatan al kafirina ing boro kafir.
ngekei peringatan baksan ing anane siksa ada bentuk siksa syadid dan kang banget milladunku saking kersane apa mingti balillahi dikse saking sisi apa saking kersane apa wa ibasyira lan ngekei berita bira apa Quran al mukminina ing bira kaum mukmin pokoke rujuke niku nak mboten Nabi Muhammad di Quran niku sami kanjeng Nabi Muhammad kali Quran te Quran kali kanjeng Nabi niku sak paket al mukminina ing bira kaum mukmin alladzina rupane wong akeh amaluna kang padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing bira amal saleh jika berita anna lagu saat itu tetap kedui al mukminin ajron untuk ganjaran hasanan ingkang apik ingkang indah magi sinator abadi kabeh atau manggon kabeh fihi fil ajril hasan ing dalam ganjaran sing apik abadan ing dalam selawase la wa kang aran al ajril hasan al jannatu suwarga wayung dira lan ngekeki peringatan sapa kanjeng Nabi Muhammad min jumlatil kafirin ing wong-wong kafir. Kanjeng Nabi ngekeki peringatan to ancaman alladzina ing wong akeh karo kang padha ngucap sapa ladina ittaqullaha walad. Ittaqullaha ngalap sapa Allah ngalap walad ing anak. Wong-wong kafir sing berpendapat Allah duwe anak. Wong-wong sing ngomong Allah duwe anak iku malagum bihi min ilmi. Malagum ora ana iku duwe kufar bihi kan ikilah pengucapan biha dal kauli tegese kelawan ikilah pengucapan. Min ilmen utai pengetahuan apa wae. Wong sing darani Allah duwe anak iku ora ana ilmune blas ngawur. Wala li abaihim lan ora kedue bapake wong akeh. Ningkoblim kang saking sedurunge alladzina kafaru. Alqa ini nakang ngucap kabeh ngucap lagu maring Allah. Ngucap hadal qaula kira perpan ittakhadallahu walad. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat gede banget apa kalimat. Azumat gede banget apa kalimat. Apane kalimatan kalimat. Takhruju kang metu apa kalimat min afwahihim. Saking cangkem-cangkeme kufar. Saking cangkem-cangkeme kufar. Utai dawuh kalimatan te dawuh kalimatan tamyizun ku tamyiz. Mufassiron kang nafsiri di domiri maring domir al-mubhami kang mubham. Wal maksud te kang den tertemtokno bidami kang jennya iku mandhufun den buang. Maqalah tegese pengucap kufar al-madhkura kang den. Iya quluna illa kadiba. Iya quluna orang ucap sapa kufar. Maya quluna tegese orang ucap sapa kufar fidzalika indal ngono kabeh. Illa kadiban kecuali pengucapan sing goro. Illa maqaulan kecuali pengucapan kadiban kan. Niki kula terangaken istilah-istilah Quran. Jadi kalau terang ilmu mantek. Jadi omongan wonten kalih. Omongan sing muwafiqun lil waqi'. Misale kula darani siji ditambah siji niku loro. Niku jeneng omongan sing muwafiqun lil waqi', sesuai kenyataan. Ana omongan sing diarani omongan itu karena sudah kadung diucapkan oleh mulut. Disebut kalimatan takhruju min afwadihi. Jadi misalnya kalau ngomong siji ditambah siji ku 5, loro ditambah loro iku 8. Yaitu ya omongan, tapi tidak punya makna. Kalau orang Jawa mau nyocok tok, orang ada makna. Ini penting dalam logika mantek mangke. Jika kalau orang kafir bilang Allah duwe anak, itu jenenge mau omongan tok, tapi orang menjadi fat. Untuk hakikatnya Allah orang duwe nopo. Mulane kula mengenang Quran itu kan indah sekali logikane Quran. Mulane dari Quran itu wonten basaria, ana kemanusiaan itu. Misalnya Quran cerita, nah kue darani Allah duwe anak, tujuane darani Allah tahu telon. Dan kita itu mau darani Allah duwe anak, tapi rawani nyejaran Allah nopo. Padahal logika anak lewat nopo. Malah pengiran anak nyindir, anna yakunu lagu waladu walam takul lagu sohibatun. Paham ya? Anna yakunu lagu waladu walam takul lagu sohibat. Wong piye kok pengiran duwe anak piye terus bojone sopo dari wena Quran dari nagi logika karena awal dia anak terus bojone. Ya kalau dene awal dijadi sewa anak lagi tahun piro kene. Dia tahu Isa lagi kena ane to. Jadi itu logika. Nah itu umpama ana omonganmu, itu mau omongan kok mergo dilafat. Tapi ora tahu kenyataan. Nah itu istilah Quran kalimatan takhruju min apa? Itu dalam istilah itu. Tapi istilah ini nanti merusak akidah. Sebab itu nanti misalnya ada satu kejadian zaman Nabi Nuh sampai Nabi Lut sampai Nabi Muhammad. Ketika waktu itu dibahas, kemudian disebut Lata Uzza, terus dianggap pangeran. Disebut India illa asma'un sampai temuha antum wa aga.
Beda nak disebut ngeten. Iki watu. Pahatan Muntilan. Watu ini sangka Ponorogo, tak sangka putih terkenal Mojokerto gitu. Mojokerto. Itu nanti ketok watu nih. Tapi nak disebut ini jelmaan dewa Sima, dewaan Sima siapa? Terus kesannya sakral. Kesannya apa? Mulane bojo ki ngoten. Wong Jawa wedi bojo, rata-rata kalah bojo. Karena darani bojo garwa, jadi belane napa? Iya. Anak kula darani bojo anake wong. Jadi kula biasa ambek bojo kula anake napa? Lan bojo kula anggere tukaran mbek anak kula mesti yakin kula bela anak. Kok dene yakin keyakinanku ya wong mesti bela anake dhewe, kowe anake wong. Nek bojo kula kan saiki yakin-yakin, dadi enggak mau anak kula wedi tenan. Mesti Gus Bak bela anak, orang mungkin bela anak wong aku serah kok aneh. Wong itu seyakin-yakinnya. Mesti Gus Bak bela anak dhewe, orang bela anak wong. Maksudnya dene cara kok anak itu punya akibat rapati mesti bojo, tapi sampean orang bojo kan garwo si garis. Enggak hidup tanpa kamu. Tanggumu. Bujune cek urip ben wae aneh-aneh wae. Mari kadang darane nopo blan. Jadi penamaan itu tidak akibat secara psikologis. Wis ra iso. Jeneng yo marai pokoke jeneng yo teror tenan. Bareng darane lata Uzza wis seakan-akan medeni ten. Ini tempat suci sakral. Ini dulu tahu apa. Wong wedi ambil buah wedi nek karo wong. Lah barani watu dipahat ya cedera. Yang nanti gitu, wet gede dan besok. Kemudian kulon itu wonten kuburan, wit atom budi tuan, tapi gemetok nyurawan. Dia pamit kiai sang budi dulu, wet nopo. Orang tiga dolanan anak pulau, tiga dolanan ngomong, ya anak kusbah dolanan di rapopo. Ya orang tu bicara apa sih? Mana kusbah? Ya ke, lo tu mau berpengiran kumpul nang rubah kenean, rubah tenan kan? Setane ra iso nyekeli malah wite. Dadi panen repot ke darani wit gede. Nggon sakral, nggon berdua kewan goblok. Mesti manggone ning pring wit paling ra enak ana werine digoni ngaras. Kedua napa? Goblok. Barang goblok kok gede. Paham. Tapi wong wis kadung nak penamaan itu. Wong ana daerah-daerah sing kulon midawatu diruwat. Aja nih orang apa ya waktu tua pindah-pindah. Ya ada apa-apa. Tapi kita ini terbiasa. Jadi nama itu tetap dadekno teror. Jadi nama itu dadekno apa? Mana yang dia seorang wong tua kenal wali, wong ramani itu. Tapi kadang terkenal wali nurin kanca kula, aku roh goblok. Mana sering diakali, kula nyampe akan salami Gus Bak begini pun. Mereka waline wali-wali. Wali cara wong awam, wali cara napa? Tapi dengan dilakopi wali kan jadi teh. Paham ya? Terus niki kalimat itu ada dua. Ada kalimat sesuai fakta itu disebut muwafiqatun lil waqi'. Ada kalimat yang mau takrujumin apa ini. Lah yang takrujumin apa ini istilah Quran India illa asmaun sampai tumuha antum wa aba. Berhubung kok kadung kok arani berolo itu lata bisa. Terus kamu takut, terus kamu ya bodoh dong, misalnya kuburan, utawi nopo, dikai kembang, disakralno. Iki mbah sopo kan sawangane nopo? Jajal mbok arani ngene. Mayit kita tak dongano ben swarga, sumpu dosane di sepuro. Lah kesane mayit itu sing butuh dongano nggih, Bu. Nggih, Bu. Karek istilah, karek nopo? Karek istilah. Paham ya, jadi ini memang bahasa itu pengaruhnya. Mana kalau nanti cerita bolak-balik tembik, wonten kiai ageng kapundhut, niku sing ziarah kuwi nang. Wes, rola sewu napa dengan kula ziarah. Suatu saat aku ketemu kiai sing ziarah mau papat wong. Dan kiai terkenal cangkem elek, dadi ono sing ziarah. Padahal wong saleh tenan. Kula ziarah. Keluargane cek do nangis. Bareng kula kandhani ya meneng tenan. Kok dadi yo dosa kula dosane bojo kula napa? Ini kiai sing ziarah kuat dari Nabi nek ziarah kuatan. Di sepuro, ini bujuk kulo orang sing ziarah. Di sepuro itu dicek bujuk jenengan. Kena sing ziarah sidik berarti orang ngelo wong akeh, mau ngelo wong sidik. Nek sing ziarah wong akeh berarti ngelo wong akeh. Anggap ae ngono. Bareng ketemu putune sing ziarah akeh, statuse kulo diubah. Ya sing ziarah akeh berarti sing dolan akeh, anggap ae ngono.
Jadi sebetulnya Islam tuh gampang. Dari aku nak mati, bojoku tak mau nginginin. Aku gitu cita-cita kula ya seneng sing ziarah apa salimo. Bang Rugen teko terus nganggo diutangan malah pusing gitu. Sahake ya, maksudnya kemungkinannya kan gitu ya. Ini maksudnya ini pengaruh bahasa, pengaruh apa? Jadi kalau wong sing ziarah akeh mbok bahasakno sing ndongakno akeh ya apik. Tapi nek mbok bahasakno ngel-ngel wong akeh. Begitu juga kayak acara resepsi, nek sing nekane akeh dibahasakno sing ndongakno wong akeh ya apik, tapi nek bahasakno ngel-ngel wong akeh. Ya kan cawe itu gingsul. Jadi sing seneng dari gingsul ku man, dari seneng untuk gak rokok. Ya sama orang energik tuh yang seneng dari sibuk, sing ra seneng dari tai. Wong sing seneng Pak SBY iku jarane pemikir serius, mergo wonge tenang. Dari sing ra seneng mikir wae. Karek oleh nembungno, karek oleh napa? Ya itu bahasa. Jadi wong nak tenang dari sing seneng tenang, sing ra seneng dari kelemat-kelemat. Pemalas. Wong itu sing seneng dari energi. Ya sudah sih. Foto ke di bojo ala, wirang rambutnya keriting. Wah, unik. Lho ora ada cara. Unik dari foto ku kenapa? Unik. Indah, jadi unik, napa? Unik. Nilai seninya tinggi. Jadi sing ra seneng. Oh iya, sampai ngomong kok sahabat piye Ireng keriting. Ya sudah gitu, itu bahasa. Namanya Nabi Dawud, inna minal bayani la sihran. Sebagian penjelasan mesti dari sihir. Mereka itu molak-malik pas. Paham ya, itu molak-malik apa? Jadi, mulanya kalimat itu berhati-hati. Kalimatnya wong kafir itu berhati-hati. Ya, itu kalimat yang keliru-keliru disebut kalimatan tak rujuk min apa? Apa? Jadi dia menjadi kalimat itu karena kadung diucapkan. Bukan berarti kalimat ini mewakili fakta. Ini disebut kalimatan tak rujuk min apa? Kia kuruna ila dari. Fala ala kamna sira Muhammad iku batuun wong sing rusak mulikun tegese ingkang rusak nastaka ing awak dhewe sira Muhammad. Ala asari ing atase kelakuan-kelakuan iku. Maknane ala asari sakwuse wong-wong kafir ngomong ngono iku. Mat, jangan-jangan kamu merusak diri kamu gara-gara cangkem-cangkeme wong kafir ngono iku. Manane ala asarihim ibadihim tegese sakwuse kufar ibadat awalihim. Sakwuse mengone kufar angkatan iki. Ilmu minu lamun ora iman saka kufar dia dari hadis iklan iki lah hadis Al-Qur'an isi Qur'an. Kowe iku jangan-jangan rusak awam asapan krono susah. Kowe dan tegese krono muring-muring wa kusnan krono susah mingkata ing sira. Dihir sika krono ngungsi sira ala iman iki mengatasi imane kufar. Mungsengu keinginan yang sangat. Wanasbu tena sabila fat asafan iku alal maf'ulillah ing atase maf'ullah. Inna tak temen ingsun Allah ujalna gawe sapa ingsun mak ing perkara al-ardi ing atase bumi. Paninal hayawani sange hayawan wanabati lan tetanduran masajari lan sidis-sidisan. Walan hari lan biro-biro sungai wa wiri dali kalan yane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh tak gawe jinatan ingkang dadi pepaes laha kedue aret. Ana sungai ana pepohonan kabeh dadi pepaes. Nek dadi pepaes nglalekno hakikate dunya. Jadi ku wong buta apa? Linat walu supaya muji ingsun ing wong akeh. Linat tabiro supaya muji ingsun ana sak ing manusa. Tadi kena hal ini ngali kabeh ila dari kamar mengkono-mengkono kabeh. Ayyuhum ahsan wa amal. Utai dine kabeh wasane luwih apik apane amalan prilakune ing dalem dalem. Aja di tegese luwih zuhud lagu maring ikilah kabeh, lagu maring gare. Kabeh tak gawe go pepaes, terus go ngetes endi sing zuhud. Pasti endi sing dunya iku boten kemrungsung. Wa inalan satemene ingsun awala jailna kene gawe kabeh mak ing perkara ahya kang ngatasi arep. Tak gawe soidan ingkang hancur, patatan tegese ingkang hancur lebur. Jurujan turun kok garing, ya bisa tegese garing. Layang butuh ora pukul apa ma alalan. Engko pada akhirnya barang-barang sing nyeneng kaya apel kados buah-buahan akhirnya ya gosok. Akhirnya ya ora ana gunane. Am hatik tauna to nyangka sira, donan ta tegese nyangka sira niki mulai critoke. Anak ashabal kahfi. Tak temene penduduk kahfi. Ail hori tegese wong sing mengguni gua bisa balik ing dalem gunung. Warokimi lan prasasti catatan jenenge ashabul kahfi. Sing jare nek ditulis ning omah ra kobong, karena tulisane ora kobong aneh-aneh. Tulisane ijek kono apa? Nek maca donga iki ra bakal mati, gereja iso maca ya ora napa. Benar mati kira iso napa? Mau aneh-aneh. Tapi nanti tenang ngono ya terus nek dadi rezeki terus.
Tapi mulai apa? Neng tinggal jenenge ajal wae teko ya teko. Tapi kiaimu ya ra bodho ni dukune ora hampir kecek maca iki ra bakal kan mati ra iso napa. Lha ngono ae ora iso mikir. Boten ngenyak nek mati tenang, nang kecek urip iso maca. Nek mati. Itu gak ada mayat tuh, kabeh mayat kan nyekseni apik ning dunya bajingan. Ndak apik bajingan jan mati. Nek mati ra iso dadi mulai kok protes, tetap kiai bisa itu pinter. Bajingan mati, tukang gendong mati. Ya tetap saya guys, saya. Sing santri sing ekstrim protes. Saya ini bukti untuk aku aneh ra karu. Jadi santri diisi bae. Mati apik sing ra iso popo nggih. Jadi kabeh ono ilmune napa? Ajane iki ilmu rahasia. Lah timbang jagal terus tak terangno. Nara diterangno yang menjagal. Jadi anggere mati mesti napa? Karena akhir dari gara keburu. Mane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam njen pinter tenan. Mane Nabi nak donga, Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap bae kena ijek urip, iku bekal iso gawe deposito akhirat. Tapi nak kowe mati anggap bae akhir dari segala keburu. Karena kita sebenarnya mati sing seneng ya Allah, berakhirlah semua potensi kejahatan saya. Berakhirlah semua keburukan saya dan berakhir pula semua potensi maksiat saya. Alhamdulillah Gusti semua keburukan telah berakhir karena saya mau mati. Ini seneng ora malah bingung. Jadi Kanjeng Nabi nak mari ngeten, kehidupan apa iki urip sehat ngeten iki. Anggap bae tabungan. Kowe iso ngaji, iso sedekah, iso macam-macam. Tapi kena ape mati, ora usah nyesal. Anggap aja akhir dari segala. Ini dibati Rasulullah. Jadi orang ditanamkan optimis, memandang sesuatu itu baik semua. Paham ya? Waktu kan ada bojo judes ya. Bojo judes anggap aja ngelatih sampai. Lho nggih kula nu boten sombong, bojo kula nu nate tangkep. Gus kula nu kepen mbakmu jenengan. Gara-gara nek dene ngapola tambah. Saya lihat, ngekei nafkah cukup ya orang mesti nyukup. Bila nak kowe ngamuk aku sabar. Orang modal untuk ganjaran apa? Orang modal untuk apa? Jadi kan ada bojo judes ku ben. Perkara ini sabar untuk apa? Ganjaran. Ora usah modal. Anggap mawon ngoten. Tapi ya aku sampe keberatan. Sajane pengiran pun apian. Ada tapi anak wong kere, wong santri rata-rata amarah. Di tonggo benar sabar kan. Untuk perlakuan tidak enak sabar. Artinya kere keriting juga ganjaran. Itu gampang sebenarnya hidup itu mudah. Jadi termasuk ganjaran usaha. Tapi kita ini kepengen ganjaran sing prestis. Misalnya sodako kan gaya. Ini ganjaran sing prestis. Ganjarannya kok milih sing nopo? Lalu kan nanti ditanglepi. Gus, fadilai jadi imam kan kau terus ngotot gawe nabi. Sirine napa kok jenengan gak dadi imam. Cangkemmu. Jadi imam fadilane gede mergo niru Rasulullah, tapi jadi makmum koyo aku ganjaran aku iki wong alim jadi makmum ganjaran gede padha karo imam. Hadise iki tawadhu. Mergo akeh wong nek ngrasa kiai ngrasa wong alim ambisi dadi imam. Jadi fadilane dadi makmum napa? Tawadhu. Memang harus ada yang latih. Masyarakat kalau nggak dilatih ya kacau. Ngrasa kiai rebutan tongkat, ngrasa ngalim kudu dadi. Terus yang latih tawadhu itu so. Saya jamin, berapa kali Rasulullah menyuruh supaya sahabatnya ngimami beliau. Karena Rasulullah ya tahu betul bahwa di antara aturan Islam itu tawadhu. Meskipun nggak ada sahabat yang berani ngimami Rasulullah, tapi Rasulullah sangat ingin pernah makmum sahabat. Akhirnya kesampaian, jadi itu Abdurrahman bin Auf nanti tentang perjalanan ngimami, kaji Nabi makmum di Barok terus nggak dibar. Nanti kaji Abdurrahman bangga, nggak ono sahabat tahu ngimami Nabi kecuali aku. Baru itu diprotes. Oh kaji Nabi, berkali-kali tahu ngimami orang terbaik di dunia. Abu Bakar dan ketika beliau sudah ngimami Rasulullah mundur. Ditanya Nabi, ya Abu Bakar, kenapa Anda mundur? Saya juga ingin makmum kamu. Kata Kanjeng Nabi, kata Abu Bakar, layam bagi libni Abi Quhafah ayah Umar Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi sebenarnya kalau kita fair, Rasulullah itu berkali-kali ingin juga jadi makmum. Itu tadi melatih tawa.
Banyak, sahabat-sahabat besar banyak jadi imam. Ini mami tabiin. Orang-orang saya, ada kelompok tertentu, sama jamaah, jamaah diri. Kalau nggak ngomong dia orang. Padahal Nabi zaman juga mau menghentikan sallu khalfamangko la ilaha illallah. Kowe iku gelem mau makmum mbek sapa wong sing maca la ilaha illallah. Jadi rasa gengsi, nang imam kudu ideal, cuma ning matane bener ngene-ngene. Salat sing maca ora bener nganti batal nak yukhilu bil makna. Jadi misalnya an'amta alaihim diwaca an'amtu iku fatal. An'amta kang paring nikmat panjenengan alaihim ing atase wong akeh. Mbok waca an'amtu paring nikmat ing. Tapi nak ain mirip Hamzah mirip ain kok ilate elek. Paham ya? Kalau wong daerah kulonan nak maca walam dolim walat tol jempol. Dong, ya nganti cerita kiai Quran bapak kula nu hafal Quran sawat mulang Quran bapak. Niku tak kuwati tenan. Alhamdulillah. Pucuk ilat ku ning gone dasare napa? Mboten tek dasare napa? Aslus tanah ya ning napa dasare napa? Gigi napa ter. Alhamdulillah. Ya gurune gak kuwati. Ane kurang mangan. Ukurane sepundi Bang? Mungkin lebih. Oh, memang sama banget. Kulo niku nggih duwe maksud pasien, tapi kulo mboten fanatik kulo. Gara-gara kita ada wong apa. Nang pas ada niku. Dadi nek mau ada alhamdulillah itu jelas. Tetap alhamdulillah. Jadi muridnya cerdas, protes. Pak Yai, dal saya dan dal Bapak memang beda. Dal saya dan dal Bapak beda. Jadi gurunya kapasi. Terus sudah telek. Ya dari dal saya dan dal Bapak. Ini mulang Betawi agak kuasi. Wahasuna ulaika terpraktika. Kamu ni Rofi, tapi gambuam. Itu tetap gak kuat. Ini aneh-aneh. Nah itu memang begitu. Kalau sudah kayak gitu tuh repot. Tapi itu tetap sah. Nah, yang tidak sah itu adalah nan yukil bil makna. Misalnya an'amta diwawas nopo an'am. Itu memang sampai berakibat tidak nopo sah. Paham ya? Memang idealnya ya ummul qauma aqrahum li kita billah. Itu idealnya ya. Itu idealnya. Tapi kalau standar sah tetap nopo sah. Mulai nanti Jumatan dan pedalaman proses di Glorian zaman itu saya sering ngumpul, sering ngebis. Pas Jumatan mandek Jumatan. Ini makmumnya mau 15. Dalam cara mazhab Syafi'i minimal Jumatan patang. Kulo ke kalian santri kulo kali. Dengerin sering ngaji kulo teng itu. Ejan modok dari kulo teng itu. Santri kulo fanatik fikih ya ada. Betul ya ada. Kak malah rasa ya. Cara mazhab Syafi'i Jumatan memang harus orang 40. Kalau tidak 40 tidak wajib. Tapi Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru-guru yang lain. Itu yang mengatakan tidak wajib Jumatan itu hukum rukhsah, hukum apa? Tapi bukan berarti kalau orang 20 terus tidak harus latihan Jumatan. Kapan 40? Nah orang pemanasan 20. Paham ya? Boleh dipikir aja kita kampung misalnya desa-desa binaan. Sebelum Jumatan mau 15. Terus gue nyarat mau patan. Lah nek ana pemanasane uji 40 di bawah ndi wong desa-desa taklu. Wong imame maca Fatihah ora karo-karo. Ya anggap ae sah. Kulo lagi rakyat, nganti sakniki rakyat. Men tak kok pangeran ora rakyat. Iki bener sing boten kuwi ya bener kuwi kok. Mergo boten jadi gini deh ya. Ndak wajib itu bukan berarti dah. Ndak sunat bukan berarti ndak boleh. Makanya tenggene Syarah Bukhari dan Fathul Bari itu misalnya tahajud itu tidak kesunatan jamaah, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Paham ya? Witir itu sebaiknya sendiri-sendiri, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Karena Rasulullah pernah datang di rumahnya Malik bin Dursum itu. Pagi-pagi Rasulullah datang, itu mau waktu sholat duha. Ketika Nabi sholat, sahabat-sahabat do makmum. Padahal itu sholat-sholat yang tidak kesunatan jamaah. Jadi pernah juga Nabi itu melakukan sholat yang tidak disunatkan jamaah dan Nabi melakukan secara. Tapi hebatnya Nabi itu panjang ya Nabi sendiri. Ya hebatnya musuh. Ya menang mau. Ya memang karena secara konstitusi memang enggak kesunatan jamaah. Jadi kalau Nabi ngutus kan nanti menjadi kesunatan jamaah. Tapi Nabi ketika persoalan sahabat do makmum menengah.
Mulane dari Ibnu Abbas, dari sapa tahajud ora oleh jamaah? Aku tahu turune bulikku. Maimunah itu buliknya sinten Ibnu Abbas. Kholati, kalau bilang khola itu bulik dari ibu. Bulik dari napa? Ibu. Kalau orang Arab bilang saudaranya bapak itu am. Kalau saudaranya ibu napa? Khol. Makanya kalau di Quran kan ada akmamikum, ada akhwa ibu. Misalnya ya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum, berarti dulure bapak. Wa kholatukum dulure ibu. Tapi nek cara Jawa sami. Muri bulik ora jelas, mbok bulik kok Pak. Mbok bulik kono apa? Mbok. Kalau orang Arab jelas, kholah berarti keluarga dari ibu. Kalau ammah dari bapak. Berarti misalnya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum dulure bapak. Wa kholatukum dulure ibu. Jadi maknane Quran sing luwih gampang timbang basa Jawa. Ya tapi tetap gampang aku. Repot karena itu kias. Itu memang aturannya itu begitu. Ya, aturan-aturan lainnya terus dari Ibnu Abbas. Ketika Rasulullah mulai wudu mau sholat tahajud, sholat malam. Ibnu Abbas kecil itu nggak tahu aturan sholat. Beliau makmum tapi dari sisi kiri, sisi apa? Terus kata Ibnu Abbas, "Fafal latani Rasulullah, aku dijewer dari Rasulullah." Ya Nabi sholat kok jewer. Mana dari Imam Malik kok kaping 7 rakaat dan Nabi salat jewer ya tahu gedang putune ngene apa? Tapi nek rokokan ra tahu, ngene wis ora ngarep. Oh, ada mesti gitu. Wong aliran tenggene sebagian daerah niku nak poso napa rokok. Alasane rokok yo ora mangan yo ora. Ya ini salah. Ngono ku ora ame iki sing debat. Kulo tenan kudu ora melok debat. Wong edan ora debat. Oleh kalau omongin ngene iki ya ini. Wis dene mungkin yo wong alim mung iso maca kitab. Sing batal mangan mbek ngombe. Rokok iki ora kategori mangan, ora kategori ngombe. Tak omongin. Ngandani kiai ini, sampeyan dene tetep mlebu swarga. Tapi ora ono mangan, ora ono ngombe. Anane kok rokok tok. Nak gelem yo swargane dene penuh mek belok napa? Rokok. Kandhani. Wah, ngono kok dijak pedhep. Jadi rokok itu ramangan orang. Terus walhasil akhirnya Ibnu Abbas dijewer begini, dijewer fa'adaroni an yamini gitu. Tapi dijewer diputer nganti aku posisi kanan ini. Itu semenjak itu jadi aturan. Kalau makmumnya satu di arah kanan, kalau dua agak mundur sedikit kanan dan kiri. Kalau ada yang ketiga agak mundur lagi di tengah. Paham ya? Terus ada aturan. Itu dulu ya karena gitu. Paham ya? Tapi intinya pernah juga Nabi tahajud berjamaah. Ini makmumnya sinten? Nah, kalau sebagai wong alim ngertakok itu yang jamaah masak ilmu kula kathah. Nak pepe jamaah yo dalile di kanjeng Nabi Ibnu. Tapi buku dalil yo ora pati kena ora ana pengumumane, paham ya? Kejadiannya tanpa diumum. Tapi tetap cara kula fae lah, sing ibadah terus. Sing drengki sing ngrasani, paham. Cuma sing anak nolan di mamung liya kudu ikhlas aja kok dene semangat mergo dadi imam bareng di mamung liya gak tri. Sing direkno aku sing terusno dekne lek ora ikhlas nek wis ibadah diboten napa. Bon gitu terus niki perngertos sama aturan-aturan iki. Am hasibta anna ashabal kahfi sak temene penghuni napa? Gua. Ail ghaina. Nah, tenggene tulisan-tulisan itu status tamli komuk sami nama. Ini ku teng kawasan Yordan. Banyak peneliti yang yakin itu di kawasan putih Yordan, lidah balik dan gunung Warokimi lan prasasti. Ailauki tegese loh sabak al-maktubi ingkang ditulis ing dalam loh apa asmaul. Pira-pira jenenge Ashabul Kahfi. Wa ansabun lan pira-pira nasab-nasabe Ashabul Kahfi. Waktu seilang teman-teman kejune kersa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qisati saking ceritane Ashabul Kahfi. Kanu min ayatina ajaban. Kanu ana sapa Ashabul Kahfi di kisoti dan ceritane Ashabul Kahfi min ayatina sing berapa ayat kita. Min jumlah di ayatina. Sanging berapa jumlah ayat kita ajaban iku berita sing gawokno, sing menakjubkan. Utai dawa ajaban baru kana dadi kebarekan. Wa mau te perkara kana kang ana apa mai koblau iku halun dadi hal kan iki ana sapa Ashabul Kahfi ku ajaban iku gawokno. Ana ta ngene iku gawokno dura bagil ayat ora kok saliyane ayat. Au ajaga utawa luwih gawok-gawokne ayat. Lain ta ora ana apa lampu perkara kadari kaya mengkoro-mengkoro kabeh.
Utur ilingo sira Muhammad awan nalikane delik utawa bergegas menuju sapa alfit yatu pira-pira cahno. Fit ya jamae fatan jamae napa fit ya. Sapa alfit yatu pira-pira cahno. Delik utawa bergegas ilal kahfi menuju ning guwa. Utai fit ya iku jamu fatan jamae lafaz fatan. Wa tekang aran al-fata iku asyabu pemuda al-kamilu kang sempurna. Kok isina hale wis kabeh wedi ala imani mengatasi imane ashabul kahfi. Kaum ini sanging kaum ashabul kahfi al-mufar ingkang kabeh-kabeh. Pakore mongko padha donga sapa ashabul kahfi dongane robbana atina. Robbana do pengiran kita ati kula aturi maringi panjenengan kita mila tunggal sanging sisi panjenengan. Mingki balika tegese saking sisi panjenengan. Jadi nak kok belum sedurunge nak kibalun sisi mingki balika saking sisi panjenengan. Jenengan maringi teng kula rahmatan ing rahmat. Wahai lan kula aturi dandani panjenengan. Asli tegese ngekeki pembenaran jenengan to. Ngurusi panjenengan nana maring kita. Min amrina saking urusan kita rosatan ing kebenaran hidayatan tegese hidayat. Padha namo maringi turu ingsun ala adani ing atase kuping-kupinge ashabul kahfi. Maksudnya ngeten lho, turu ning kuping. Maksudnya kesunatane turu iku miring, ora ablak-ablak delok lah. Wah, ojo ngabrek kok rukun malah ora ono dalile. Jadi turu sing elek ning ngabrek. Terus ablak-ablak, kena turu ablak-ablak iku dari Fir'aun, koyo raja. Turune wong sombong. Nah turu ngabrek dari turune setan. Nah turu kesunatane miring. Wes kaya wong mati lho. Iku standar ideale turu kados yang nopo? Mati. Ya beneling mati, tapi tetap turu aneh. Beneling mati kok napa? Jadi riyen kesunatane nak bar salat subuh niku turu madhep kiblat kaya wong mati. Niku riyen dipraktekno para ulama. Dibule dok santri ku ya turu tenan. Semenjak itu kesunatan itu berakhir. Kesunatan itu mentutup menapa? Riyen kesunatan ngoten niku beneling napa? Mati. Mulane nak turu ning kuping artine turune Pamela, lah nak turu aplang-aplang jenenge turu ning cithok. Mulane wong Arab nak darani tukang turu jenenge ya Sayyidal Qabahe bose cithok. Maksudnya tukang napa? Iki kuno nak darani santri tukang turu ya Abdul Qabahe kawulane cithok. Maksudnya tukang napa? Tukang turu. Padahal namangka gawe sapa ingsun ala aja iki ning atase kuping-kuping ashabul kahfi. Maknane gawe kuping ku maksude nglibatno kuping nak pas turu. Anamna tegese nurakno ingsun guming ashabul kahfi. Fil kahfi ing dalam gua tak turono sini na ing pirang-pirang tahun apane adat dan wilangane. Maksudatan tegese wilangane. Ini ku nak tahun Samsiah 300, nak tahun Komariah dinten 300. Dinten 300. Sumapa asamo konuri minangeno ingsun guming ashabul kahfi. Aikot nagum tegese nangeno ingsun guming ashabul kahfi. Lina lama supaya ngerti ingsun ilmu musyahadate ning ilmu ingkang iso ditekseni ingsun ngerti ayu hisbaini ahsoli mala bisu amat. Ayu hisbaini tentine kelompok loro wae parikane dikese kelompok loro al-mukhtalifeni kan sulaya karone. Timut dadi luktihim ing dalem masa ketenangane to masa netepe masa uripe masyaallah. Masa uripe hisbat. Akso iku luwih iso ngitung utawa akso utai akso iku kok filun akso 5 lagi akso iku iso ngitung sapa ayu hisbat utai akso iku filun di ilma atbato tegese ngaku makna atbato tapi ini maksudnya nah kula maknane ora fiil tapi maksudnya Imam Halim maknane fiil ya ana fiil lae akso ingkang iso ngitung sapa ayu hisbat ini 5 maring perkara lagi sukang padha meneng sapa ashabul kahfi dilupsi maring menenge ashabul kahfi muta ali kon ta'aluk bima kan perkara badhe kang tau sing dewe malah bisu amankan apane batas akhir koyatan tegese batas akhir nahnu ta ingsun nakusu nyritano ingsun napa sing moto ingsun alika ngates sira Muhammad nabalum ing critane ashabul kahfi bil haqi kelan hak bisit tegese kelan bener inna rusatene ashabul kahfi fit yatun pira-pira canom amanu kang padha iman saka fit ya pira kan pangerane fit ya wajibna lan nabe ing sedunge ashabul kahfi tak tambahi hujan ing petunjuk. Walhasil ngeten nggih, ashabul kahfi niku pemuda pinten 7 sing 8 ku asu. Mulane cara Imam Malik ku asu ora pati suci. Tapi saiki nak ngalalo asu dianggep koyo kelompok napa?
Terus repot tadi. Dan asunu cara madzhab Syafi'i nah maling ning Indonesia iku rata-rata madzhab Syafi'i mulane mau nyolong asu. Mergo asu napa? Malah nyolong wedhus mergo su. Maling wae duwe Indonesia jan mazhab iku kuat nganti maling wae di mazhab. Asu liaran ra dicolong mergo nabi. Wedhus ning kandang dicolong mergo su. Dadi maling duwe napa? Repot. Jadi ngeten gini mumpung badhe poso niki pengalaman jenengan. Kula kan bolak-balik nerangno. Tiap 100 tahun iku terpaute 3 tahun. Jadi nak ashabul kahfi 300 tahun samsia niku padha karo 300 songo komari. Niki yo pengalaman. Mergo komaria iku iso 29 mek 30. Artinya sering 29. Sementara samsia kadang 30 siji 30. Ya contoh gampang ya poso niki. Poso kemarin itu kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tadi kira ampun kesulit. Tadi kira ruang tanggal ini. Tadi kira ruang kan? Tadi kira ruang tanggal ini. Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa. Malam 6 tadi. Tadi kira malam 6 wah. Tadi kira tesih Juni. Belum gitu. Tadi kira tesih Juni tanggal ini. 25. Berarti kan Juni, Juli, Agustus. Padahal saat ini pun Saban, Ramadan. Padahal pernah sama-sama 1 Agustus. Artinya tanggalan kemarin sudah lebih jelek toh. Belum gitu. Foto kemarin itu 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tapi sekarang sudah Saban. Saban terus Ramadan. Sementara sekarang untuk Agustus, Juni, Juli. Berarti nyelip 1 bulan kan. Paham ya? Jadi hitungannya hari ya nggak sampai 1 bulan. Maksudnya kan sudah lebih maju kan? Nah itu bukti nak tahun Komariah mesti nyelip samsia. Kami kalau balik ini malah ya. Jadi 1 Ramadan tahun kemarin sama dengan 1 Agustus. Ternyata saat ini tanggal itu Saban. Samsia itu Juni tanggal itu 25. Padahal Juni untuk Agustus kan Juni, Juli, Agustus. Sementara Saban langsung Ramadan. Berarti lu cepat. Itu kita di Quran. Mulai Quran ngendikan wala bidu fi kathir salah samiatin sini dawasdadu tis'a. Tapi ulama ini cara nafsiri dihitung 300 tahun samsia, dihitung 300 songo napa komaria. Mergo tafawute per tahun kira-kira di 11 dina kadang 13 dina. Wae per 100 tahun itu 3 tahun. Nah ini nak 300 tahun kena minus sangang. Sama kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Cara kula nakalan rasa sinau sampeyan yo ngantuk. Kula rasa sinau lagi tok ya tetep pinter kula. Iku wae cek napa? Ijek napa? Kula syukur tenan dadi kawalan Allah sing waras. Saya itu memang ingkar ya kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar kemudian tidak belajar itu saya ingkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing nabi diulang Jibril wae kena kitab Rabbi Zidni. Jadi cara kula ono kiai sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau sombong. Dolen. Karena tidak menghormati ilmu. Saya sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kula sing sawangane sombong sopan, kok sinau. Ngomong sawangane tawadhu gak sopan, kok ora napa. Juga ngene iki ilmu saking pangeran nak bener minawa nak salah di saking kula. Tawadhu entek ngamen. Tapi ora tahu. Sehingga kalau ilmu ini salah ya salah terus ora tahu napa. Rasulullah itu tiap tahun bisa ngaji di Malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji 1 kali menjadi 2. Itu saja masih kena kitab Rabbi Zidni. Tapi kita sekarang sudah tidak pernah Rabbi Zidni. Kulo nu nate dengar PKB teng Multazam di Rabbi Zidni tak bulan kali. Nama Rabbi Zidni. Karena ilmu itu ya harus dipelajari itu tadi. Satu informasi yang sudah kelewat itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat itu tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Mesti faktanya itu ya 300 tahun tok.
Atau 309 tahun tok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti sah. Misalnya Zaid itu wis urip zaman tahun 1920. Duwe anak loro. Ora iso ge muni ngono. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak apa. Ora iso anak loro yo loro tok anak apa. Kecuali urung kliwat kok sampean saiki dia anak loro, misalnya Mustafa Gus iki anak kula sing terakhir cangkemmu. Oramu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti ditok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi iku meneng ning gua 300 tahun utawa 300 songo, itu tidak ibham, juga tidak syak, juga tidak takhir, pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun samsia, 300 songo tahun Qamariah. Mergo logika nak kalam khobar yang wis kliwat mesti pakem kebenaran al-haq wahid, kebenaran pasti sah. Paham ya? Dan zaman itu pentingnya sinau. Jadi zaman ora kok terus pokoknya antarane 300 tahun arah 300 songo kono bawa alam cangkemmu alam mesti ana wae napa suwe tok ora usah mulang Bang mesti dibuka alam mburi ngene apa aneh-aneh wae ora iso nek ilmu kudu ngoten niku ora bidine napa itu Rasulullah tak ceritane kula nak roh ngaji nek Nabi nganti nangis ngono kanjeng Nabi nak salat zuhur diwarai Jibril sampai kali cilik. Jadi ini gitu, misalnya nama otno kayu. Ya Muhammad, ada waktu duri. Cinta ning sire srengenge. Barang bakso ning sire srengenge pun hari kedua salatnya rodok mundur. Ya Muhammad, ada waktu duri. Hari ketiga diwarai meneh nganti mepet akhir. Ya Muhammad, ada waktu. Mudiro dilatih sampai sekian potensi waktu dulu. Mulai Panjenengan itu detail dilatih malaikat Jibril dong. Sehingga perinci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang terlewatkan udah. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu duriku nak srengenge wis lingsir ngulon iku wae waradilil istiwa. Sampai detail. Engko nak waktu ngasar dimulai zilus syekh mislahu ditambahi asumsi zilul istiwa. Ikuan incir, ngitungnya inci napa? Inci udah itu, saya kira usung wong do. Ya saya kira seneng kok kira-kira. Nabi ngitungnya pernah kok. Riyan zakat fitrah itu wong sing ngitung 2 kilo koma sekian. Saiki kiai malas ngitung, wis pokoke 3 kilo. Lho ngeten lho maksud kula niku. Niki boten berarti kula ngajar medhit boten. Ngeten kula nate debat. Kiai medhit iki lomo. Ambek kiai sangge. Dari segi lomo, wes tabulatno wae 3 kilo, zakat fitrah 3 kilo. Nak luwes mesti ben. Somene wong kere dikai 3 kilo luwes seneng timbang dipasno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener ya, mergo si kere iki nampa 3 kilo mesti luwes seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana gobloke yo ngajari wong medhit. Resikone ngeten tak warai sampean ben ora rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbak, madzhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur napa? Nak kita yakin zakat fitrah mau 2,5 kilo. Nak ana wong kere duwe 2,5 kilo itu tetap wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo, wong kere sing duwe 2,5 kilo aku ora wajib wong kowe ora 3 kilo. Nggih Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yang mikir minal jihad nak mbok wajibno 3 kilo, pancen nguntungno sing nampa. Tapi nak iku nganti ora ulama sing kecangkeman koyo kula, ora ono sing ngomong meneh. Nak ana wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Paham ya? Paham ya? Jadi wong kudu tahqiq, paham ya? Kula baleni malih ya, sing muni 3 kilo nyen apik lho, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah itu 3 kilo. Engkau sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Iki wis tangan bener jenenge. Tapi menang pisan era tibur. Mulane mana ilmu tak ono ulama. Mergo ulama mikir tenan. Mulane sama tamu kula, mari aku ora mikir. Mulane kula bolak-balik ta. Dusong. Nek itu ketemu banget. Sampeyan ora kenal kula lama ikhlas ning akhirat ketemu. Lan ora ikhlas yo ketemu. Wah angel temen.
Wong ngamal ape ora kudu kenal kiai ini kan Nabi ora gak kenal sampean. Ya tapi yang sampean ngamali bener nure sampean kudu dikenali Rasulullah. Kalau kenal Nabi kok umur apa malah ora kenal blas. Mergo ora iman. Mergo mboten apa? Jadi ora usah aneh-aneh to. Kau ulama itu mikirnya detail. Kulo riyen nggih sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak angen-angen. Iya, nak ning sope 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, itu nak ning sope 3 kilo, berarti wong melarat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengin sing melarat lah saat itu yo. Berarti kan bilang sope 2,5 kilo apa sing 3 kilo ta iki? 2 kilo. Tapi yang ngono. Ini sope 2,5 kilo tapi nak zakat 3 kilo. Itu ideal. Wah, niku waras ya, napa? Waras. Nah, alhamdulillah termasuk sing waras niku. Paham ya? Mas hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu. Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Uang misalnya orang ulama kok khusuk kabeh. Misalnya ulama khusuk kabeh kok Mustafa. Sholat zuhur paling afdol awal waktu. Saatnya supir, saatnya kernet, saatnya bakul bakso sing duwe kesempatan akhir waktu. Lan kok dua ulama sing ngetokno nek salat akhir waktu nggo supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe sakake wong liya. Mare kula ngomong ning dinti tarawih pokoke sunah titik. Ramadan bisa nak belum tarawih. Ana wong sing rezekine iku ditetir dadi satpam, wae wong tarawih dene dadi satpam. Dadi bakul bakso tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus sing tarawih mbok arani elek? Dadi sing jogo satpam iku yo duwe anak cilik, nukono susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukono obate. Ulama harus ngomong terus pokoke sunah. Pegawai ibadah tidak. Kalau kita akan cerita nama, aku sak poso pisan gak tahu. Saya nggak nak ketemu pangeran nak bener aku tak tahu. Orang iso, pokoknya sunat gitu tetap nama. Kita ini nanti kasihan. Memang mosok terawih pisan orang sakit satpam, sakit betul. Susing tugasnya pas wae nopo. Terus nggak ada jaminan. Terus vonis begitu mesti ono sungguh nih. Nggak ada jaminan. Wong nak mentale wong ape, masih satpam lah. Mau jam 2 mulai terawih di. Mulai bolak-balik orang soleh sing raweh tinggi. Wong di kanca kernet-kernet sing riyen nate ngaji kanca kula sing kire-kire wong. Kula traweh wis setengah 2 Gus, nggak piye wae kerja. Jangan kira yang tidak traweh jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang trawehnya malam hari. Gue nak ngukumi wong dicampur suudon, campur monis. Nek elek menyenrepot dandanane. Lho kalau nanti saat ini kita kono togo-togo, ambil tak poso. Itu mesti kalau orang terawih di sana, itu untuk pulau-pulau kecil. Ya betul nggak gitu tenang, ya biasa gitu. Tapi tokoh-tokoh pulau ya, Islam mesti orang tidak terawih di sana. Ya mereka karena saya itu kita akhir bakul bakso rasa sama. Ya orang yang protes. Ibadah dulu, buat ya biasa gimana apa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau enggak nanti rusak baru. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail. Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya, kenapa ya Rasulullah tidak ngimami lagi? Saya takut kalau saya terus 30 hari, dia gefer. Kalau dia gefer itu, kamu tidak ku. Mengenai pulau seneng kadang macam-macam sing kados macam Syafi'i. Muadzin be imam gajarane dhuwur muadzin. Ana sing bantah, enggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditegur jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Tapi rata-rata ulama bilang masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang. Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin. Sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil, tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk Bilal lah kan. Itu ya ada. Ini betul sama cari di sarah-sarah fikih. Kenapa Rasulullah tidak adzan? Kalau Rasulullah yang adzan itu jamaah jadi berdoain. Paham ya? Belum gitu. Mateo kayak pulau misalnya ngapain Mustafa. Top sholat subuh wajib dawuh Gus Bas. Tapi nak jenenge kiai, tok aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting. Tapi nak sing ngongkon kiai nek ora nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah, kok Rasulullah ngutus barang ra penting, wah itu dadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, "Mus,
omahku sanggup saponi. Tetap wajib mergo sing ngutus. Sehingga anak Rasulullah ku adzan itu mesti sholat jadi berdoain jamaah berdoa. Padahal statusnya jamaah namun berdoa kita. Sebab itu tetap Abdul Muazzin soal Rasulullah ora adzan sirine ben jamaah ora berdoa. Iku alasan. Jadi sama sithik-sithik Rasulullah jadi imam. Lah saiki Rasulullah jadi imam terus kabeh umate anu sunah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Mengko takok iku ora jadi imam. Nabi itu jadi imam, tapi ngembaro makmum. Jadi kalau aku ya dibarno, itu aneh-aneh wae. Lah anak Nabi jadi imam, terus jadi imam kabeh malah Nabi itu jadi imam orang-orang makmume. Barang tak paket, atau kak kok no. Jadi mungkin itu nyusum, ya mana akhir aneh-aneh sidik-sidik muni sunah Rasul dari arah karpe. Nah Nabi adzan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir, disebut syariah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut ghazwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut apa? Itu suatu saat ada yang tanya, "Ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad?" Ya ono sahabat sing dikta kok ngono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? Sungguh setiap ada jihad saya itu ingin ikut. Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu karena nanti enggak ada toleransi bagi mereka yang ada udzur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut untuk memberi ruang yang sedang ada uzur, ada alasan untuk tidak divonis munafik. Paham ya? Jadi ulama sing jadi acuan itu hati-hati. Misalnya wong sing paling alim ulama kudu jadi imam, kok jadi sunnah. Nah, orang alim ulama ora sah jadi imam. Nah, tengene kawasan kula terkenal makmum Gus Pak gelem ngomong itu, tenang ae. Padahal kula ini kadang di mufaraqah ke imam ra jelas. Cuma ibu-ibu bareng. Dan tapi penting terkenal kalau gelem makmum. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap Kalau dianggap itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini kalau cerita fikih ini sekali-kali Imam Mahali itu sudah pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabi'in yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Sunat. Tahajud hukumnya kayak apa? Sunat. Tarifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa-apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabi'in pakai istilah fikih. Dia ditanya, "Ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman," panggilannya. "Halil witru sunnatun am wajibatun?" Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? Autara Rasulullah wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, wong Islam gini apa? Ketika tanya, "Ya Ibnu Umar, sa'al tuka, halil witru sunnatun am wajibatun?" Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, sahabatnya gini apa? Ketika ditanya lagi ketiga, "Mah la takdir, wong rada akal. Witir ora usah bakat sunat ta wajib. Pokoke Rasulullah nglakoni witir." Iki penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane dari Nabi, barang sunat tak lasik mbek pangeran dilakoni. Nah lagi rati kok coba witir to. Apa witir kan dalu-dalu mbek anjep terus muni. Ambune Allah akbar mbek kesik-kesik nyebleki nyamuk, malah pangeran tersinggung. Madhep mbek kukar. Misale sing ngadep bupati mbek kukar, kukur mbek apa-apa malah repot. Mulane ibadah itu ono isek, ada kenyaman. Mulane ngendikane Nabi, kowe ku maca Quran atimu ijek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukur lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran makalafat qulub. Nah atimu ijek nyaman. Karena takut nanti. Ini penting kolaborasi. Jadi kalau sampai mau witir, kalau merasa nyaman dan isek ya witir. Tapi nak kira-kira maksa malah bermeng mbek pangeran, ora usah. Daripada kukar-kukur orang mau mentang-mentang mergo demi istiqomah. Istiqomah ini wabai nyamuk anok. Bariku diambil, bariku kodone dibuat turun saja dah. Aduh. Pusing malaikat nilai. Iya kan. Mau nato lereni nak ngoten kan apa? Nato lereni. Mulane ketika Nabi kena ape salat kok ngantuk atau turun teh. Mau kowe nang muji pangeran malah kliru misoi.
pangeran. Gitu kan nanti pirang tak roh kula lah masalah hukum. Mungkin witirnya tergep sampeyan, nek nak hukume roh kula. Kudu ana kula nak hukum. Nah ibadah boten lah boten ono. Tapi timbang kowe keliru atau ora sah. Mergo ngendikane Nabi nak kowe ngantuk turu wae, aja terus. Jangan-jangan kowe muji pangeran malah misoi pangeran. Nggih mumpet jenenge wong napa? Ngantuk. Bis sing malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting dari kue ibadah, karena hati ini cek nyaman, mak talafat. Kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar, nyaman raja aman begitu bola koni, coba, wah zuhur panas itu, tak berdoain boten, maksudnya, mau abrak kayak pada no, kalau melak busuk. Innahum saat temne asabul kafi ku aman kode iman birab dimwajib nabi. Warobat nalan nyancang sopo ingsun ala kulubihim. Maksudnya mengikat ingsun nguwasa ingsun ala kulubi mengatasi artini ashabul kafi. Kawai nagum tegesi nguwasa ingsun ha ing kuluba ashabul kafi. Ala kaulil haki mengatasi iman sing bener. Itko menalikane menghadap sopo ashabul kafi. Bene yadai malikihim ing dalam ngarepi raja-raja ashabul kafi. Wapat amaralan teman-teman perintah sopo al-malik bumi ashabul kafi bisujudi klan sujudi asami maring biro-biro berkoro. Fakaulu mongko podo ngucap sopo ashabul kafi robbuna robbus samawat. Rabbuna te pengiran kita roh bisa mawati pengirane pira-pira langit ala dengan bumi. Lan atau arab bakal ibadah kita min dunia sami saliyane Allah. Khairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pengiran liya. Lakot kulna, teman-teman ngucap kita, tong yakini kita, idang nalikane nyembah pengiran liya. Nah aku nganti nyembah pengiran liya, kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegesi pengucapan dasar atau tengkang duweni kesalahan. Ikroten tegesi kebablas dilkufri dalam kekafiran. Inta Allah menyembah kita ilahan yang pengiran wirawa ikan salian Allah. Fardon ing dalam pengandiane. Nah, iku maknane ing dalam parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah, iku terjadi, andekan terjadi, iku aku sesat banget. Iku fardon. Ulai tem kon-kon kabeh muktadaun kaum munaf. Tegese kaum kita asku ya kita kudu padha ngalap sapa kaum nang dini sang salian Allah alihatan ing pengiran. Lau layak tuna mbok yo iso nekakno sapa kaum, hal layak tuna. Mbok yo nekakno sapa kaum alaihi ing atase ikhlas ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asnam. Wong-wong nyembah liyane pangeran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Bisultanen kelawan alasan bayin kang jelas hujjah tegese kelawan hujjah, luwih rajin ingkang kuwi. Paman mongko te sapa iku ajamu luwih zalim, la ahad tegese ora ono siji ajam ingkang luwih zalim, luwih ngawur mimman dibanding wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Wong iku dolen banget sing nganggep Allah iku iso duwe sekutonan. Dinisbati sariki kelan sebab nomitra atau sekutona ilahi marang Allah taala.